Palmowo niedziela. O tej palmowej niedzieli szłoby sam mocno rozprawiać, ale ja już ino sam wspomnę przy tej przyleżytości o jednym grytnym zwieku, który mógł być weselnie nieszczęsny. Kto chce, już zawczasu lajsnie się na targu, tako palma, zbajsluje się, albo jumece się sprawi na placu przed Józefką, grunt, co każdy tako palma we chałupie będzie miał. Te święcenie, ten pokropek palmów, to też ci był gryfny, szykowny zwyk. Somech kejsik widział takie kwiatkowane palmy długie na 4-5 metrów, które aż dwie chopa musiało do kościoła smyć. Ja możecie się posztelować, jak to za starego pierwy było, kej przy gryfnej launie przed kościołem wszystkie baby, samotne albo wydane, w krasiastych szatach, bufiastych kieckach i ze zopaskami, chopy we paradnych jaklach, hajerskich mundurach, pompiastych galotach i wygutalinowanych, wyglansowanych szczewikach, każda familii od targo swoja palma, co by ją ksiądz dobrodziej pokropił. Ani skorzej zaś ich ludzie poszli na pola, na te swoje zogony, kaj na winklach wtykali do ziemi kąski, albo całkiem mniejsze palmy, co by im się bez lato żadne chroboki nie pląsty wyłobili, co by wszystko gryf nie rosło i żadno tam u licha grad pierony jej dziedziny nie dopod. Kąski albo całkiem no maluśkie palymki trzymało się we chałupach, kajsich we bypyju, na szransku, we oknie, co by żaden pieron bez lato we chałupach nie prasknął, co by się wszystko jak przynależy uchowało i zdrowo i szczęście. A we tych palmach to byli też i kociki, baśki ze łoziny, które się łykało, co by cowe kucaniu albo tubery nie łapnął. Można to i za bobun, ale tak zawdy było i szluz. Zachrzejsze ludzie we Chorzowie wspomną się szynk ze biliardem od starej kosmaliny na Pudlerskiej. Mieszkał ci też tam Andrzej stary Pilawa, u którego zawdy było knap ze złociokoma, a smacysko na gorzoła, bo kupa piwa miał zawdy swoje. Przyszł ci on kejsik po sumie ze taką palmą do tego szynku, a suszyło go nikaj stodiosku. Lędzyk ci miał jak starą fuzekla, w gębie jak w trytku od cieślika. No, co ja wam sam by dało nacji? Kto słepie, ty się poradzi, to wystawi. A we kamzi u niego wymiecone do prozna. Res musiał sobie barburce wciepnąć do backa na żyrce, do kalitki, takiejsi zbierali na taca, nie? Bo kościelny każdego miglamca, każdego gnał uwachowo. A bliżej to był taki zwyk, co łykało się te kociki ze łoziny, tak też i on poobrywał gość tych kotków i padł do tych, co już tam schodzi byli. I że się wetnie z nim, kto się wetnie, i że cołko tako gorść tych kcicików łoros łyknie. I jeden wigiej szpasowni się z nim łaki gorzoły wetnął. Stary Pilawa wciepta gość kocików do gęby i napoczną łykać. Łyko, tak co baży czerwony na presie się robi, napoczyno się doić, ślepia mu wylazują na wieś, a i że ci go ciepło na deliny, łobalu się choby go krępy chycili. Kawca się za szynkwasem na to staro Hanna Kosmalino i łorozejdzie, a dyć infnijcie go, pomóżcie mu, bo mu się sam blank przy niedzieli udowi, jest sobie da miało studa ze policajtoma i ani stary doktor Elke go nie hilpnie, bo to się będzie niedziela do familii na wieś wykludził. A mieszkał ci we placu od listopada Józef Świętek, kiedy robił ci we magistracji w firmie za guli trauchla. Pylnął się po niego lojki głodnowarziny, no i dopiero ten Józef ci tego starego Pilawy retnął, kiedy mu hirtoń przed konfedrą do brandzlowania haźliku. A już przeca za dawnego pierwej mój starzyk zawdy go dali. Nie być chopie przepadzity, jeden kocik styknie, co było od niemocy hiltnąć. A jeszcze nie łykaj na sucho, no i przychodzi szluk nideczko gorkiego piwa, ani skorzy łykaj na zdrowie. Te kociki to też bezmać dobre byli na laksyra. Ginał nikie kora serwano we palmowo niedziela ze byrków. I trebił dzisiaj taki fal, co to Antek Pikulik przeziumnął i feści go kucanie i forskanie chyciło. Poszł ci on Bartko do doktora, ten ci mu jakisik tyj przepisał, w los Antek do apteki, do recept i no co miał pecha, bo mu dali zamiast tyju na kucanie kora ze byrki na laksyra. Naparzył Antek duma tego teju, wysłepał, no i tak za jakieś 3 dni trafił tego doktora, u którego w tym czas był. No i co, panie Pikulik, co pan pomógł ten medykament, który wam przepisał? Ku co cię to jeszcze? A bo to ją mu powoga, panie doktor, się kucnąć.
Dyćkie jojno kucna, to zarostki musia gablotny se blikać. Eugen z Knioku.